Oruguuto orutongozibwe nyomwebazyo niruraba omu byaro ebirimu Ruhunga y'okubanza oteireho n'okutemburra orurikunywanisa Ekiyayo hamwe na Kaguhanzya omu muruka ogwa Ruhunga orw'abatuura batwire nibetenga. Ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Ninsiima Loida ahabw'okugira ngu hati amatungo gaitu, amate gaitu n'ebihingwa byaitu ebi tuhingire nk'ebitookye, ebitakuri za muhogo n'oburo n'ebindi hati twaza kuraba twaza kubona ah'okubirabya kandi ebintu byagira akatare. Ahabw'okuba ogu omuhanda nyine amatsiko g'okugira ngu obu gwagaita series ezi ishatu itwe nk'abataka twine okwesiima ahabw'okugira ngu baatusharira omuhanda ebihingwa byaitu nibizaguma byije gye. Of course kuza kunyeta ngu mbakwatireho babire babura oburabo babire nibarabyaho ebintu byabo nk'abamate oshanga kandi niziragara amate nigatika nibagwa omu biina abarwaire nibacweka emigongo nibaza omu irwariro abakazi kuzaara bibateganisa mbwenu. Oruguuto oru rwine oburaingwa bwa kilomita zirikurenga omuri ishatu kandi rutuura nirukorwa abatuura barikukoresa emikono yaabo. Yatuhereza entunguuka omu Kiyaayo nayebare. Tugaruka tusiima Omwami Kazahuura kandi ahabw'okutuheereza junction eriya ey'okwambuka Kaguhanzya. Oru oruguuto nk'oku naarukora nti nihaija kwijamu nk'ebiina ninga amaizi gakwatire nk'aho kwonka baaba nibakora burungi bwansi bakagaigurira gakagyenda aho nooreeba ngu oruguuto niruza kumaraho obwire buraingwa. Loida Twinomujuni eriizooba yagaruka yatongoza okushara oruguuto rwa Ruhunga Central kuza Gaitemba omu muruka nigwo gumwe ogwa Ruhunga oteireho n'orwa Makonje kuza Rwansinga omu muruka ogwa Bunenero. Enguuto ezi muzikozese gye mutakazikozesa kubi, zitware abakyara baitu bakuza kuzaara, zitware abantu baitu abakushaasha, zitware ebyamaguzi byaitu kandi abaana b'eishomero bo mbwenu bahiirwa ahabw'okuba babaire nibabonabona munonga. Road ahu turikugambira motoka zibaire zitakiijayo kunuuya. Ku zibaire zihika ahu twemereire aha, zemerera, omuntu ku ari nk'omurwaire bagyenda baija bamukwatiririire bamureeta baza aha. Kandi nindaganisa nka LC kuguma nitumaintaininga oruguuto oru obutaija kutubeera rubi. Obwahati abatuura aba nibashaba gavumenti okubakwatiraho ekaguma nebasharira enguuto ezi. Enda Aidan Bataringaya.